fulan, semana rua liubá. Sin, ne'e foin primeira vez, mas ida-ne'e ha'u la fó kulpa ba ema, mas dala ruma mós iha be ha'u-nia kulpa hotu. Tanba sá, lee mensajen tarde. Ema, ya, ema kansela antes, mas ha'u la konsege lee, mas ha'u kontinua halo nafatin. Ha'u kontinua halo nafatin, entaun be to'o oras to'o ona ha'u foin atu text ba ema ne'e atu foti dosen, mas ha'u foin haree fali ida. Oh, padahal ema batal tiha kedas ohin dadeer-saan. Entaun, cake la jadi ida. Ha'u sobu fali. Em primeiru, ha'u-nia esperiénsia ne'ebé to'o ohin loron ha'u sai hanesan agora. Primeiru, ha'u-nia xave mak ha'u sempre rona husi ema nia motivasaun. Saida de'it mak ema ko'alia ha'u sempre rona. Ida-ne'e mak ita-nia xave. No ita tenke iha ransu mós ho ema ne'ebé maka iha esperiénsia liu ita, ema ne'ebé mak emprezáriu boot liu ita, tanba ita foin mak aprende, loos ka lae? Ita foin aprende, ita foin atu hahú, entaun ita presiza atu hatene uluk ema ne'ebé mak liu ita. Hamutuk fali ho ha'u Celes, liuhusi channel YouTube da Silva Celes, ba edisaun ohin. Iha ha'u-nia sorin, ita-nia biin, kolega. Ne'ebé iha tinan kotuk ba loos ka lae, tinan kotuk loos, eh? Ya, Janeiru 2020, tinan kotuk. Ya. Ne'ebé ami rua konsege hasoru malu dala liu uitoan kona-ba nia negósiu ne'ebé nia hala'o iha tempu ne'ebá, no to'o ohin loron, ita bele dehan susesu ona. Tanba iha momentu ne'ebá, iha pergunta ida ne'ebé ha'u sempre fó ba nia. Ha'u konsege fó ba nia kona-ba oinsá iha futuru, iha naran rasik, liuliu oinsá atu planu iha bakery loos ka lae? Ya. Berarti osan ne'e atu investe ba futuru nian loos? Sin, osan ha'u investe atu planu atu loke. Bagaimana caranya ha'u buka la inspirasaun, motivasaun husi Hakarak iha futuru ne'e iha marka ketak ida. Asaun Bakery ka, Asaun Catering ka. Oke. Iha label khusus ida, iha marka khusus ida ka, sa? Izin você Coffee Good. Planu, ne'e sei planu, mas sei to'o iha ne'ebá. Sei to'o iha ne'ebá. Oke, izin você Coffee Good, Coffee Good ne'e kan ema hatene ona katak ne'e maun Gali nian. Sin. Oke, ya, ita-boot iha marka ketak ida katak, oh, ne'e mana Asaun nian. Futuru, sa, planu ba futuru. Futuru, sin, ne'e, com certeza iha ona. No ohin loron realiza duni, Realiza duni. Ne'ebé lokaliza iha Lecidere, eh? Lecidere, ya, Lecidere. Lecidere iha loloos iha Polísia Unidade Polísia Marítima Marítima nia oin. Bele mai de'it, se hakarak koko nia hahán, nia kafé, serta dosi. Dosi. Oke. Ne'ebé mana Asaun bele fó took esperiénsia uitoan. Tanba sá mak ohin loron bele sai tiha hanesan ne'e. Dala ruma ema durante ne'e kan, iha liuliu iha tinan kotuk ne'ebá ema sempre akompaña mana Asaun, promove liuhusi Facebook. Maibé ohin loron nia iha ona bakery rasik, liuliu nia iha ona uma ida, ou ne'ebé la'ós ninia maibé aluga loos ka lae? Loos. Fatin aluga ne'ebé nia atinje ona, bele konta took. Ok. Bem, obrigada. Boa tarde ba ita hotu. Hamutuk fali ho ha'u Asaun Borges, ne'ebé maka konten ida-ne'e ba dala rua, eh? Em primeiru, ha'u-nia esperiénsia ne'ebé to'o ohin loron ha'u sai hanesan agora. Primeiru, ha'u-nia xave mak ha'u sempre rona husi ema nia motivasaun. Saida de'it mak ema ko'alia ha'u sempre rona. Ida-ne'e mak ita-nia xave. No ita tenke iha ransu mós ho ema ne'ebé maka iha esperiénsia liu ita, ema ne'ebé mak emprezáriu boot liu ita, tanba ita foin mak aprende, loos ka lae? Ita foin aprende, ita foin atu hahú, entaun ita presiza atu hatene uluk ema ne'ebé mak liu ita. Ita tenke rona uluk husi sira para oinsá ita bele avansa ba oin ne'e oinsá. Ita atu hamriik ka, ita atu monu ka, ita atu dolar ka, ita tenke rona uluk husi sira, atu sidi, sin. Tanba sira hatene uluk liu ita. Ne'e em primeiru. Segundu, ita labele, egoísta atu lakohi rona fali ema ne'e labele. Labele foti an, labele saida. Ita tenke, importante mak ita hakbesik an ho ema ne'ebé liu ita. Ida-ne'e mak xave. Rona input husi kolega sira, ou husi ema ne'ebé susesu tiha ona. Sin. Depois, fatin ou naran ne'ebé ita-boot tau, ita-boot ne'ebé negósiu ne'e, tanba sá mak tenke tau letra ida de'it, A Bakery. Oke. Oh. Ha'u Food and Bakery. A Food and Bakery. Em primeiru, ha'u hili naran ne'e tanba A ne'e Asaun, ha'u-nia naran rasik. Asaun Food and Bakery, ha'u la'ós fokus de'it ba cake, ka ba dosi de'it, maibé ha'u mós ba hahán. Karik iha família ou ba kolega ruma ka iha interese hakarak presiza saida de'it, ami sempre atende. Ba catering mós bele, ba cake, kualkér eventu ami bele hotu. Oke, ko'alia kona-ba fatin, hanesan ohin ita ko'alia dehan aluga ema nian mós kan. Sin. Mais ou menus fulan ida, bele selu to'o hira? Fatin montante selu kada fulan nian ne'e, ha'u labele dehan sai. Oke. Mas segredu, eh? Yang pastinya fatin ha'u aluga. Aluga, mas hakarak hatene nia folin di'ak liu mensajen direta, eh? Direta. Privadu, mensajen privadu. Ya. Mas yang pastinya fatin ne'e ha'u aluga husi mana ne'ebé maka ha'u koñese di'ak, mana ne'e mós koñese di'ak ha'u, entaun ami fó fiar ba malu, hanesan. To'o agora negósiu la'o hanesan. Ita haree ba fatin dehan aluga. I ho ita-boot nia be omzet loroloron nian, ou pendapatan loroloron nian. I konta ba oinsá, manán ka lakon ka, ou liu uitoan de'it? Manán uitoan ka lakon uitoan ka oinsá? Bem, ida-ne'e yang pastinya ema ida ne'ebé kuandu atu loke negósiu lakohi iha buat ida lakon. Loos ka lae, nia hakarak manán. Agora, atu manán ne'e fila fali ba ita-nia an rasik, loos ka lae? Ita mak tenke ser hatene jere oinsá para ita bele hetan osan ne'e liu fali fatin ne'ebé ita aluga, loos. Sin. Oke, relasiona ho be pandemia COVID ne'ebé oras ne'e iha ita-nia rain. Liuliu iha fulan hirak liubá, konsege iha konfinamentu obrigatóriu, iha serka sanitária. Iha buat oioin loos ne'ebé difikulta tebes ita-nia atividade. I saida mak ita-boot sente? Iha tempu pandemia hanesan ne'e, ha'u mós labele terlalu hanesan mengeluh demais, maibé situasaun hanesan ne'e ona, entaun ita tenke hanesan simu realidade, tanba ne'e la'ós iha ita-nia rain Timor de'it, mas ne'e iha nasaun hotu-hotu hasoru situasaun hanesan ne'e. So ita labele mengeluh, maibé ita tenke brani foti risiko. Oke, ko'alia kona-ba be negósiu ou usaha ki'ikoan ne'e, sempre iha ema ne'ebé fó apoiu ba ita-boot atu halo servisu. Mas to'o agora ita-boot nia be staff na'in hira servisu hamutuk ho ita-boot? Ha'u-nia funsionáriu agora, antes pandemia, antes ha'u iha funsionáriu na'in haat, maibé tanba komu ho pandemia ha'u tenke hamenus, tanba rendimentu menus ona. Tanba ho situasaun pandemia COVID-19, entaun ha'u tenke hamenus ha'u-nia funsionáriu sira. Agora daudaun fali, ha'u loke fali vaga ida ba alin feto sira, mane sira, saida de'it, ha'u loke fali vaga ba sira para atu mai apply, bele de'it. Ha'u loke desde iha segunda até segunda horisehik até kinta, ha'u loke vaga ba sira para sira bele mai aproveita ho situasaun ne'ebé mak COVID-19, ke ha'u bele ajuda sira mós. La'ós tiha hanesan ne'e para atu be hamenus mós ho ha'u-nia kole, no mós ha'u bele ajuda mós ho sira. Tanba COVID-19 ke ita hotu hatene. Ita hotu hatene katak iha tempu COVID-19 hanesan ne'e, orsamentu mós la iha, entaun ha'u tenke dezenraska halo hanusá, tun sai, tun sai para bele hetan rendimentu liután para ha'u bele ajuda fali ha'u-nia maluk sira ne'ebé mak sei presiza orsamentu. Oke, antes ne'e kan, ita-boot iha uma de'it loos ka lae? Muda mai iha fatin ne'e iha sá fulan? Ha'u antes ne'e ha'u halo iha uma de'it durante tinan hira lisin ona. Ha'u muda mai iha Lecidere ne'e iha Janeiru 2021. Entaun, be, foin fulan hira? Fulan hitu. Fulan hitu. Ya. Oke, bele dehan fulan hitu ne'e rendimentu oinsá? Durante fulan hitu nia rendimentu ya, mak hanesan ohin ha'u dehan ona. Quer dizer, ita mak tenke ser dezenraska para bele hetan rendimentu ne'ebé mak tenke liu para hodi ita bele selu fatin. Selu fatin, selu funsionáriu, selu eletrisidade, eletrisidade, ya, sin. Selu taxa hotu ka, pajak ka? Taxa lae. Taxa ne'e uma-na'in sira maka sira, ami selu de'it ba be rent cost de'it. Ya. Ko'alia dehan be nasa, negósiu liu ba iha hahán nian. I sempre iha pelanggan, oh, loos ka lae, ema be langganan sira-ne'e kan iha. Ita-boot nia be ema permanente sira-ne'e kan, servisu hamutuk ita-boot nia kan iha. Dala ruma, iha ka lae? Iha momentu ruma, wainhira ita-boot simu mensajen ruma dehan, mana Asaun, ha'u presiza be nasa, etu nasi bungkus falun 10. I depois, ita-boot prepara di'ak to'o hari-hari kansela, derrepente kansela, mana, ha'u la jarin. Pernah akontese hanesan ne'e ka lae? Hanesan kona-ba hahán, seidauk, seidauk akontese hanesan ne'e. Hanesan kona-ba cake, dosi? Ya, cake pernah iha dala ida ona. Foin lalais durante tinan barak nia laran ha'u halo dosi, mas foin mak primeira vez. Akontese dala ida, eh? Sin, foin primeira vez kona dala ida iha fulan, semana rua liubá. Sin, ne'e foin primeira vez, mas ida-ne'e ha'u la fó kulpa ba ema, mas dala ruma mós iha be ha'u-nia kulpa hotu. Tanba sá, lee mensajen tarde. Ema, ya, ema kansela antes tiha ona, mas ha'u la konsege lee, mas ha'u kontinua halo nafatin. Ha'u kontinua halo nafatin, entaun, be to'o oras to'o ona, ha'u foin atu text ba ema ne'e atu mai foti dosi, mas ha'u foin haree fali ida. Oh, padahal ema batal tiha kedas ohin dadeer-saan. Entaun, cake la jadi ida. Ha'u sobu fali. Tapi ne'e lakon lubuk ida tiha, eh? Lakon, mas pasiénsia, eh? Tanba ne'e, ita la atu fó sala ba ema, mas la di'ak, tanba ema kansela dadeer-saan kedas, mas ema halo ona depózitu be 50, ema halo ona depózitu 50%. Ema halo ona depózitu 50%, depois ema mak kansela rasik, entaun ha'u la bele fó fila nian. Depois be 50% ne'e sá? Ne'e ha'u la bele fó fila ona, tanba iha hari haat ona. Oh, ne'e kan iha perjanjian loos ka lae? Ya, iha perjanjian katak iha hari haat ona, ne'e ha'u la bele fó fila nia osan depózitu. Tanba iha, tanba ona be bisnis de'it sempre buat ne'e akontese loos ka lae? Loos, ne'e normál. Derrepente telefone, ai, mana, ami la jadi hanesan ne'e, hanesan ne'e, entaun. Sin. Ne'e konsekuénsia bisnis ne'e mak hanesan ne'e ona. Ita haree, ya, ita haree persaingan bisnis agora ketat loos ka lae? Agora ita haree ema be fatin-fatin, loraik-loraik, ita haree iha be estrada ibun, sempre tunu sate, fa'an nasi kuning. Oinsá, ya, oinsá ho ita-boot sira, ho ida-ne'e sente hanesan ameasa ida ka, ou iha kompetitór ne'ebé barak, oinsá, saida mak ita-boot sente? Não. Hanesan ba ami ne'ebé maka te'in na'in sira no halo dosi na'in sira, doseira ho koziñeira sira, ami suporta malu tebes. Iha situasaun sira-ne'e ami suporta malu tebetebes. Ba sira ne'ebé mak sente dehan la iha suporta malu ne'e lae. Ami suporta malu tebes. Suporta malu to'o até kuandu iha ida halo ida, ami suporta. Iha fali seluk ida halo fali hahán seluk ida, ami suporta hotu. Ya, ne'e ami iha parte ida ke ha'u labele nega, mas ha'u dehan ha'u salut ho ami-nia be negósiu sira durante ne'e, ami sira ne'ebé mak hanesan fila liman na'in, ami suporta malu loos. Tanba ita haree agora ne'e be, liuliu iha tempu pandemia ne'e. Tanba ida-idak iha nia uma, halo balun te'in nasi kuning, balun halo be, nusá, jus, ne'e kan siap antar loos ka lae. Loos. Ne'e kan, ita bele dehan, liuliu sira ne'ebé loke restaurante ou loke hanesan bakery ne'e kan, sira ema labele, liuliu iha regra sira fó sai dehan labele halibur hamutuk, hanesan ne'e, inkluiu deliver, entaun bele fó nusá, ameasa ida ba be ema sira ne'ebé loke iha fatin permanente. Sin, loos. Tuir regra ne'ebé maka fó sai ona katak ita labele halo halibur malu. Só bele halo take away de'it, ne'e ami mós simu, ami simu realidade katak ida-ne'e memang labele duni, tenke simu de'it take away, ne'e ami simu. No ida-ne'e normál. No ami koko atu aprende ho situasaun hanesan ne'e, koko atu moris situasaun hanesan ne'e, no ami koko fó suporta ba malu nafatin. Katak labele monu, ita tenke hamriik nafatin, meskipun ita la hetan barak, mas ita labele monu iha situasaun hanesan ne'e. Quer dizer, se situasaun ne'e mak liu, entaun berarti ita forsa. Ita forsa, ya. Se hanesan ne'e mak ita be to'o pata semangat, bele halo buat ida hi'it liman ne'e, entaun ita seidauk forte loos ka lae? Seidauk forte. Tanba ne'e mak ami sempre suporta malu, la ema fó hanoin ba malu, sira mak menus karik fó hanoin ba malu, hanesan ne'e. Intinya ami terbuka ba malu loos. Berarti entre imi sira la iha, la iha persaingan. Persaingan, la iha kompetisaun. La iha. Suporta malu loos. Suporta malu loos. Oke, hanoin ba oin loos ka lae. Kuandu iha ona bisnis, negósiu ida ne'e kan sempre kala, sempre iha mehi tan loos ka lae. Agora iha Lecidere sei hatene, aban-bainrua iha tiha be Kora ne'ebá, balun iha tan Comoro ne'ebá. Oinsá, planu ba oin oinsá? Planu ba oin, ya. Graças a Deus, Maromak tulun, aban-bainrua ha'u bele loke tan iha be cabang barbarak. Tanba uluk ne'e kan, ya, hahú husi uma loos ka lae, hahú husi uma. Uluk ha'u be hahú husi uma, depois iha momentu ne'ebá mós iha konta ida ko'alia katak, sá? Oinsá ho kuandu iha fatin rasik, loos ka lae. Agora fali oinsá ho tan cabang seluk tan. Loke tan cabang seluk tan. Oke, graças a Deus, ita reza ba Maromak, buat hotu bele la'o di'ak, ita bele loke tan fatin seluk tan. Ita hemu mós be espera katak pandemia ne'e, pandemia hotu lalais. Ya. Ne'e atividade bele la'o hanesan normál fali. Loos. Ko'alia kona-ba pandemia, liu iha ita-boot be halo dosi ne'e rasik. Liuliu be atividade halo dosi. Tanba tinan hirak liubá ita ko'alia ne'e, iha serimónia boboot, iha festa, iha kore-metan, iha tinan. Oinsá agora, oinsá? Iha ka lae ita-boot nia pelangan sempre kontaktu ita-boot. Hanesan prepara hela dosi hanesan ne'e. Iha, iha. Maske agora ne'e la iha event, la iha festa. Ita bele dehan agora ne'e la iha serimónia boot-boot, maibé agora ne'e kan iha tempu ne'ebé mak modernu tebes, loos ka lae. La presiza, cake iha ne'e la presiza de ita tenke iha festa mak iha cake. Cake ne'e kan sá ba ita-nia oan sira tinan, ka sarani, kan halo sira kontente. Jadi la presiza hein serimónia festa boot, no foin iha cake, lae. Iha uma laran, iha uma laran, kuartu laran ne'e mós bele. Bele iha cake. Kuartu laran ne'e mós bele iha cake. Labarik toba hadeer mai fó cake ida ba, kontente ona ne'e. Grasas a Deus ona. Entaun mensajen sempre tama dehan be, ma bin hanesan prepara hela dosi hanesan. Sin, grasas a Deus, mensajen sempre tama, i kona-ba cake, kona-ba hahán, sin. Hahán, depois be loraik nian merenda. Merenda, sin. Ne'ebé ba maluk sira hotu mak hakarak koko bin hanesan nia be dosi, nia hahán. Bele hakat mai de'it iha Lecidere. Mai husi be Palásiu Governu desde mai karik? Liman loos? Liman loos, antes CSD. Antes CSD, husi fali be largu ne'e desde mai karik, liman karuk, liu tiha UPM ou liu tiha be, nasa? CSD. CSD. Ne'e kira. Hateke mai letra, hakerek le oin ba. Food and Bakery, ya, letra ne'e hakerek Cake and Food. Ya. Oke, ne'ebé, mensajen saida mak ba ita-boot nia feto maluk sira liuliu, nasa, sira ne'ebé foin hahú negósiu, i sira ne'ebé sai hanesan ita-boot nia ezemplár ou sai inspiradora. Oke. Bem, ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia liuliu ba feto maluk sira, halo ne'ebé mak halo negósiu, karik husi ita bele dehan negósiu ne'e ki'ik hela, labele sente triste, labele sente hanesan laran monu, ka fuan monu, hala'o de'it, negósiu ne'e hala'o husi ki'ik mak ba boot. Depois atu loke buat ne'ebé boot, la presiza hein osan boot mak foin loke buat ne'ebé boot. Oke? Ha'u bele fó ezemplu hanesan ha'u rasik. Ha'u halo fatin ka aluga fatin ida-ne'e ha'u la'ós osan boot mak ha'u foin iha fatin hanesan ne'e. Se karik ita hein ita osan boot mak ita foin loke fatin, entaun ne'e nunka mais. Nunka mais. Tanba bainhira mak ita-nia osan ne'e boot, sedangkan ho situasaun pandemia hanesan ne'e, loos ka lae, ita bele dehan realidade hanesan ne'e. Entaun, uza de'it ita-nia skill, uza ita-nia brani, uza ita-nia mentalidade sira-ne'e, hala'o de'it. Tanba Maromak la taka matan ba ita. Semakin ita brani, semakin Maromak fó buat di'ak, dalan di'ak ba ita. Entaun, ha'u-nia liafuan ba feto maluk sira, liuliu ba negosiante foun sira, labele moe ka labele ta'uk atu hahú negósiu. Ne'e. Oke, mak ne'e de'it, bin hanesan ita-nia roda lia ba edisaun ohin, espera katak maluk haree-na'in sira hotu bele foti netik matéria uitoan, ou mensajen uitoan husi bin hanesan, katak tenke prontu. tenke mentál, ó hodi koko, la'o de'it labele hein, hein to'o bainhira. Hein to'o bainhira. Itu la'o de'it. Atu sidi fali mós bá de'it. Sidi hamriik la'o fali. Loos. Oke, ne'ebé maluk sira hotu, espera katak bele inspira ita-boot sira hotu iha ita-boot sira-nia moris loroloron nian. Biin, oinsá mak ne'e de'it, ita sei hasoru malu fali iha episode tuirmai. Bye bye. Bye.